haere tawhiti mai me te nui o te utu kia tae mai te tautoko i a koutou. Um, otirā, a big mihi to our students, our past parents, our kaumātua, our kaiako and whānau whānui who have continued to support our kura tonight and over many years. Tēnei te mihi atu ki a koutou katoa. Ai. Ka tahuri te kei o te waka ki te uh, rōpū whakamutunga, ko te reo rangahau tēnei. Um, ko te upoko ko Paetawa Takiari Archie. Nō ngā iwi o Te Āti Haunui a Pāpārangi, otirā nō Ngāti Maniapoto. Ka tū whakapehapeha ahau ki runga i tōku pae maunga o Ruapehu. Ka titiro whakararo ahau ki te awa o Whanganui e rere ana i ngā tahataha o te iwi o Te Āti Haunui a Pāpārangi Tihei Mauriora. Ka mihi ki ngā tini mate, Kātahi rā ka mihi ki a rātou i āwhina i a ia i ngā wiki kua taha ake nei ki te hāpai i tōna rōpū i tēnei pō. Ki ngā kaitito o ēnei waiata, he mihi maioha tēnei ki a koutou, nōku te honore ki te whakaako ēnei waiata ki ngā kōhine o te reo rangahau. He tohu maumahara tēnei ki tōku koroua. He aroha mutunga kore ki a koe e koro, moe mai rā, moe mai, moe mai i tō moenga roa. Ko te reo rangahau tēnei, ko te whakaeke, ngā pou o tōku whare, ko te waiata tira, te riu pāpara. Ko te waiata ā-ringa, ngā waka e whitu. Ko te poi, e whakapono ana ahau, ko te whakawātea, Hoana ki runga. Ko te reo o te awa o Whanganui tēnei, homai te pīki pakipaki, te reo rangahau. Kia rite! I'll keep quiet. Nau mai haere mai, tau mai rā, e ngā iwi, ngā mata waka, Karatine mai, tautī mai rā, e ngā mana, e ngā reo. Wharikitia ngā wai, ngā wairua taurikura, hei tūāpapa māku, māku. Kia whakatūria ngā pou a toku whare, he pou tapu ngā kawa tikanga, pou tokomanawa, he reo motuhake nō tua waka rere. Nau mai haere mai, tau mai ra, e ngā iwi, ngā mata waka, Karapine mai, tautī mai ra, e ngā mana, e ngā reo, e ngā iwi o te motu, Hau mai ki te poko a ngā puare, Ngā rupuri Te Rāapa, ko Tihiria Doherty tōku ingoa, e huri au nō tō, nō Tūhoe, and I am year 13. Kia ora. Kia ora, ko Paepae Takiari Arching tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Āti Haunui-a-Pāpārangi, Ngāti Maniapoto me Ngāti Hāmoa, and I'm year 12. Kia ora. Kia ora, ko Tiana Whatarau tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou, Ngāti Kahungunu me Rarotonga, ā, he tau 11 ahau. Kia ora! Kia ora, ko Maruamoa Te Puaha tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Ruanui me Ngā Rauru Kītahi, and I'm year 13. Kia ora, ko Ariana Potaka toku ingoa, he reo no Ngati Tahu me Ngati Hauiti he tau 11 ahau. Kia ora. Kia ora, ko Raurua Parpuasa toku ingoa, he uri au no Ngati Tumataura, Ngati Pikiao, Te Arawa hoki, a he tau 11 ahau. Kia ora. Kia ora, ko Te Whiatai o Raroa Brown ahau, he uri tēnei nō Ngāti Porou, Rongomaiwahine, he tau 11 ahau. Kia ora. Kia ora, ko Jamie Karekare tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Pukau, and I'm year 12. Thank you. Kia ora, ko Andrea Carson tōku ingoa, he uri tēnei o Ngāti Kahungunu me Ngāi Tūhoe, ā, he tau 13 ahau. Kia ora. Kia ora, ko Mereana Waru Young toku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou, ā, he tau 11 ahau. Kia ora. Kia ora, my name is Apikara Whaingo Waihi, my iwi is Ngāti Porou and I'm year 10. Kia ora. Kia ora, ko Hinematererangi Maki Pasine tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou Rarotonga me Niue, he tau 13 ahau. Kia ora. Kia ora, my name is Karimi Fapiano, I'm from Dannevirke and my iwi is Ngāti Kahungunu and I'm year 10. Kia ora. Kia ora anō, ko Ataria Smith tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Whānau Apanui me Ngāpuhi, ā, he tau 12 ahau. Kia ora. Kia ora, ko Hiriani Tā tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Atiawa, nō Taranaki ahau, he tau 10, kia ora. Kia ora, my name is Katie Toto, I'm from Ngāti Kahungunu and I'm year 9, kia ora. Kia ora whānau, ko Hari Marsh tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Atiawa me Ngāti Porou, ā, he tau 10 ahau. Kia ora. Kia ora koutou, ko Janet Min Kahu tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāi Tahu, Ngāti Porou me Ngāti Tūrangitukua, and I'm year 12. Kia ora. Kia ora, ko Mana Kōka tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Kahungunu me Ngāti Porou, he tau 12 ahau. Kia ora. Kia ora, my name's Paige Sadlier, I'm from Ngāti Porou and I'm year 10. Kia ora. Kia ora, my name is Desiree Te Moananui, I'm from Ngāti Ranginui and I'm year 10. Kia ora. Kia ora, my name is Valencia Tupou Brown, I'm from Ngāti Porou and I'm year 9. Kia ora. Kia ora, my name is Ngāmotu Fisher, I'm from Ngāti Kahungunu and I'm year 9. Kia ora. Kia ora, ko Oceana Pōramano tōku ingoa, I'm from Ngāti Kahungunu, he tau iwa au. Kia ora. Kia ora, ko Amelia Godfrey tōku ingoa, I'm from Te Atihaunui-a-Paparangi and I'm year 9. Kia ora. Ko Mauriora te whare, ko Tipene Stewie Tamai Pārea tōku ingoa, nō Wanganui au. Kia ora. Kia ora, my name's Tara Lee Willman, I'm from Tainui, I'm year 10. Kia ora. Tēnā koutou katoa, ko Mahinui Harris tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Awa Wanganui, otirā nō konei o Ngāti Kahungunu, he kaitito, he kairapurapu anō mō tēnei rōpū. Kia ora. Kia ora, my name is Poppy, I'm from Mahi and I'm year 12. Kia ora. Kia ora koutou, my name is Dawn Bailey, my iwi is Ngāti Kahungunu and I'm year 10. Kia ora. Kia ora, my name is Atareta Page Price Mesa, I'm in year 9 and I'm from Ngāti Kahungunu. Kia ora. Kia ora, my name is Shakima Brown Paraha, I'm in year 9 and I'm Ngāti Porou. Kia ora. Kiri ko, kiri. Te aha te take, wai tātou. Wai kia rite, wai kia rite. I au e whakahiwi, whakahiwi. I au e. Turakina, turakina, ko te pere. Tēnā hoki au kei runga kei Aotea. Hi hi. Ori ngā wāhi! Nā koe, kia mau! He waka pono ana hou Ki te Atua, ki te Matua kaha rawa. Kaihanga o te rangi me te whenua, Ki tana tamaiti, kotahi hoki. I whakamamaetia i ngā rā, i ākongatia i rako, i eke ki te ringa, i ara ake i te toru o ngā rā. I kake atu i te rangi, e noho ana i te ringa mata o te Matua. E whakapono ana ahau ki te Wairua Tapu, ki te Hāhi Tapu Katorika, ki te kotahitanga o te hunga tapu, ki te waka kahoretanga o ngā rā. Kaihanga o te rangi me te whenua, ki tana tamaiti, kotahi hoki. I whakamamaetia i ngā rā, i ākongatia i roto. I heke ki te rerenga, i ara ake i te toru o ngā rā. I kake atu i te rangi, e noho ana i te ringa mata o te Matua. E whakapono ana ahau ki te Wairua Tapu, ki te Hāhi Tapu Katorika, ki te kotahitanga o te hunga tapu, ki te waka kahoretanga o ngā rā. Whakararangi! Kia uri! Anō te pai, te āhuareka e, te noho maonga, te ringa. O ngā tuakana, kotahi ana rā, i runga i te harapai. Kei te kōwhai, rangi o Heremona e, ki te maunga o Hiona. Kura, Kororia, Kohunya. Kohunya. Ohana, Tere mea te atua, tango nei i ngā ara o te ao. Tere mea te atua, tango nei i ngā ara o te ao. Tere mea te atua, tango nei i ngā ara o te ao. Tere mea te atua, tango nei i ngā ara o te ao. Ohana, ohana, ki runga. Ohana, ohana, ki runga. Te reo rau! Ka whakamihia te awa o Wanganui. Kātahi rā ka hoki ki ngā rōpū katoa i tū i tēnei pō. Just to recap and thank all